Вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика. Ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ студире Регина Кубайкина пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш Енри пӗрлешӳсене ют ҫӗршывра та пӗлеҫҫӗ. Хӗрасагр предприяти хӑйӗн таварне чикӗ леш енне ӑсатать. Чикӗ леш енче ҫӗршывӑн тӗрлӗ хулинче пурӑнакан ентешсем Республика кунӗнче Шупашкарта пухӑнчӗҫ. Ҫитес ҫул Чӑваш Енре пӗрремӗш хут ентешсен форумӗ иртмелле. Ӗмӗт пурнӑҫланать, самолетпа вӗҫме те май парать. Вунпӗр ҫулти Даниил хула илемне тӳперен курса киленчӗ. Ҫӗнӗ ҫул парнеллӗ пулчӗҫ. Сӑмах тӑвайсем пирки пырать. Унта районти культура ҫуртне уҫрӗҫ. Икӗ ҫула тӑсӑлнӑ тӗплӗ юсав хыҫҫӑн культура вучахне паллама та ҫук. Шалтан та, тултан та тӗппипех улшӑннӑ. Савӑнӑҫлӑ уявра Алексей Зотиков репортер та пулчӗ. Культура ҫуртӗнче юрӑ шӑранать, кӗвӗ янӑрать. Ҫак саманта тӑвайсем икӗ ҫул кӗтнӗ. Тӗплӗ юсава темиҫе тапхӑрпа ирттернӗ. Иртнӗ ҫулта тӑрӑ юсанӑ, чӳречесене улӑштарнӑ, ҫурт тулашне хӑт кӗртнӗ. Кӑҫал вара шалти ӗҫсене пурнӑҫланӑ. Ӑшӑ тытӑмне, электричество пралукӗсене улӑштарнӑ, шыв кӗмелли тата юхса тухмалли пӑрӑхсене ҫӗнетнӗ тата ытти те. Тӗплӗ юсав ирттерме икӗ ҫулта 33 миллион тенкӗ ытла тӑкакланӑ. Сейчас тут небо и земля, то, что как было и как стало. Чӑнах та, культура ҫурчӗ тӗппипех улшӑннӑ. Кунта кӗрсен чун савӑнать. Кашни тӑваткал метр лаптӑкра пултарулӑх туптанать. Культура керменӗ тӗпрен юсанӑ хыҫҫӑн ҫӗнӗрен тунӑ пекех тесе пурте савӑнатпӑр паян. Ман шутпа, ҫакӑн пек ӗҫе туни хальхи вӑхӑтра питӗ кирлӗ. Хуть те мӗнле ӗҫе пуҫласассӑн та, паллах, ӑна чӑн малтанах вӑхӑтра туса пӗтерес пулать. Тепӗр енчен ҫынсене усӑ усӑллӑ туса вӗсене нумайлӑха ҫакна пурнӑҫра киленсе пыма, усӑ курса пымалла, тумалла тесе ман шутпа тӑрӑшмалла, ҫавӑн пек тӑрӑшатпӑр та ӗнтӗ. Виҫҫӗр вырӑнлӑ зал, ташламалли лапам, тӗрлӗ пӳлӗм. Культура ҫуртӗнче 30 ытла пӗрлешӳ вырнаҫнӑ. Тӑвайра культура ҫурчӗ хута кайрӗ пулсан Шӑхасанра ҫӗнӗ ӑрури вулавӑш уҫӑлчӗ. Импульс ҫамрӑксен центрӗ, Бук лабиринт, Ҫеҫпӗл литература пӳлӗмӗ тата ытти те. Кунта халӗ кӗнеке вулама кӑна мар, тӗрлӗ ӑсталӑха аталантарма та ҫӗнӗ пӗлӳ илме те май пур. Интеллектуариум ача-пӑча аталану центрӗ. Кунта пирӗн ачасем уроксем хыҫҫӑн килсе кӗнеке вулаҫҫӗ, вӑйӑ выляҫҫӗ. Ҫавӑн пекех пирӗн ҫӗнӗ техникӑсем пур халь. Вӑл интерактивлӑ сӗтел тата интерактивный глобус теҫҫӗ. Вӑйӑсенчен пирӗн карточкӑллӑ вӑйӑсем питӗ нумай, шашки, шахматы вӗренме ачасем килеҫҫӗ. Модельлӗ вулавӑшра ҫӗнӗ проектсем. Вӗсенчен пӗри «Ҫуралнӑ кун библиотекӑра». Уяв савӑнӑҫлӑ та усӑллӑ ирттерме нимӗн те чӑрмантармалла мар. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев. Ҫитес ҫул республикӑра пӗрремӗш хут ентешсен форумӗ иртмелле. Ӑна Республика кунӗнче йӗркелӗҫ. Ҫакӑн пирки Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи обществӑллӑ канашӑн ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Ҫитес ҫул ентешсен ҫулталӑкӗ пулнӑ май кӑрлач уйӑхӗнченех уявсем ирттерме палӑртаҫҫӗ. Хусанкая вулатпӑр флешмоб, сӑвӑ фестивалӗ, космослӑ Чӑваш Ен конференци. 2022-мӗш ҫулта темӗн те пулмалла. Чикӗ леш енче, ҫӗршывӑн тӗрлӗ хулинче пурӑнакан ентешсем Республика кунӗнче Шупашкарта пухӑнӗҫ. Чӑваш Енре ҫуралнисене пӗр-пӗринпе паллаштарасси, ҫитӗнекен ӑрӑва вӗсем пирки каласа кӑтартасси тӗллевӗ ҫак. Паллах, хӑнасене республика мӗнле аталанни пирки те каласа кӑтартӗҫ. Ку енпе кӑҫалах ӗҫлеме пуҫланӑ. Чӑваш Ен ентешӗсем сайт йӗркелесе янӑ. Унта пултаруллӑ ентешсем пирки кӗртме пуҫланӑ та ӗнтӗ. Ҫитес ҫул вӗсен хисепӗ тата та пысӑкланмалла. Ларура Президент гранчӗсен фончӗ урлӑ килекен укҫа-тенкӗ пирки те калаҫрӗҫ. Ҫитес ҫул валли усламшӑн ӗҫлемен пӗрлешӳсем тӑратакан проектсене пурнӑҫа кӗртме 40 миллион тенкӗ таран пулма пултарӗ. Сӑмах май, кӑҫал фонд пулӑшнипе 20 миллион тенкӗлӗх ӗҫ пурнӑҫланӑ. Тупӑшӑва 50 проект хутшӑннӑ пулсан, 29-шӗн ӗҫне тӳресем ырланӑ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Николай Скворцов. Раҫҫей Президенчӗн ҫумӗнчи Федерацин Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи элчи Игорь Комаров ӗмӗтсен чӑрӑшӗ ырӑ юхӑма хутшӑнса Чулхула облаҫӗнче пурӑнакан ҫичӗ ҫулти хӗрачана коньки парнелерӗ. Ачасен ӗмӗтне пурнӑҫлас тесен «Елка желаний РФ» сайтра регистрациленмелле. Унта пӗчӗккисен кӑмӑлне ҫырса пӗлтермелле. Канаш хулинче пурӑнакан Зоя Максимова ӗмӗтсен чӑрӑшӗ акцие хутшӑнса ывӑлӗн кӑмӑлне тултарма пулӑшрӗ. 11 ҫулти арҫын ача самолетпа вӗҫме ӗмӗтленнӗ. Тинех вӑл хула илемне тӳперен пӑхса хакларӗ. Даниил Яковлев Канаш хулинче пурӑнать. Сывлӑх енчен хавшак пулнӑран вӑл кӳмепе куҫса ҫӳрет. Арҫын ача халиччен самолетпа вӗҫсе курман. Уйрӑмах вӑл ҫакӑн йышшипе тӳпене ҫӗкленме ӗмӗтленнӗ. Ҫак модель самолечӗ Гиннес рекорчӗсен кӗнекине кӗнӗ. Ан-иккӗ халӑхрана кукурузник теҫҫӗ. Техника 74 ҫул тӳпере. Ҫак вӑхӑт тӗлне вӑл ҫӗр-ҫӗр вӗҫев тунӑ. Паян та хӑйӗн ӗҫне тивӗҫлӗ пурнӑҫларӗ. Даниил борт ҫинче хӑйне ӑста вӗҫевҫӗ пекех тытрӗ. Хула илемне тӳперен амӑшне те кӑтартма пултарнӑшӑн савӑнчӗ. Год назад Ҫулталӑк каялла «Поле чудеса» кайма ӗмӗт ятӑм. Пурнӑҫланмарӗ. Кӑҫал самолетпа вӗҫме шутларӑм. Вӗҫсе хӑпарнӑ чухне хӑрарӑм. Ҫӳлтен питӗ хитре. Хула, залив куртӑм. Мана питӗ килӗшрӗ. Данил питӗ савӑнчӗ. Эпир кӗтменччӗ, конечно, ҫавӑн пек кӑҫал пурнӑҫласса ку ӗмӗте. Питӗ тав сӑмахӗ калас килет. Данил хӑй савӑнчӗ пек мӗнле туятӑр? Хӑй питӗ савӑнчӗ вӑл, ун ҫинчен калаҫса, ыйтса ҫӳрерӗ, хӑҫан, мӗскерне, мӗнле пулать тесе. Паян халь ӗнтӗ вӑл пӑртак волноваться тӑвать, ҫавӑнпа ӗнтӗ хӑйӗн савӑнӑҫне ытлах кӑтартмасан ӗнтӗ ыран эп шутлап савӑннине кӑтартма пуҫлать, ыйтма пуҫлать, калаҫма пуҫлать, мӗн курнине каласа пама пуҫлать. В общем, тавтапуҫ. Пилот Даниила асӑнмалӑх самолет кӳлепине парнелерӗ. Кам пӗлет, тен, ҫак ҫӗнӗ ҫул тата Даниилӑн пурнӑҫланнӑ ӗмӗчӗ пысӑк авиаципе туслашма пулӑшӗ. Ҫӗнӗ ҫулта кашни ача асамлӑха кӗтет. 11 ҫулти Даниил парнеллӗ ҫеҫ пулмарӗ асамлӑха ӗненме пултарчӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Бахтияр Велиев. Раштав уйӑхӗ хваттерте те темиҫе хутлӑ тумтирпе тата ӑшӑ пушмакпа ларма хистет. Сӑлтавӗ ҫанталӑк улшӑнӑвӗнче ҫеҫ мар. Канаш хулинче пурӑнакансем темиҫе ҫул ӗнтӗ кил-ҫуртра ӑшӑтмалли тытӑм япӑх ӗҫленипе тарӑхаҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫула та хитре кӗпепе мар, ӑшӑ кӗрӗкпе кӗтсе илмелле-ши е ҫивӗч ыйтӑва ҫывӑх вӑхӑтра татса пама пулать? Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Ленин урамӗнчи 22-мӗш ҫуртра пурӑнакансем кашни кунах хӗвел пӑхасса кӗтеҫҫӗ. Унӑн пайӑркисем ҫеҫ хӗллехи сивӗ кун ӑшӑтма пултараҫҫӗ вӗсене. Хваттерсенче батарейсем пур-ха, ҫапах та вӗсен усси ҫук. Ҫак нушана 91 ҫулти Агафья кинемей 1958 ҫултанпах тӳсет. Тылра тӑрӑшнӑ, ӗҫ ветеранӗ ята илнӗскер тивӗҫлӗ канура та шар курса пурӑнать. Электропечка включать тӑватпӑр. Электроодеялпа ӑшӑнатпӑр. Вот только ҫавӑн пек, если ӑна сармасан, ӑшӑтса ӑшӑтмасассӑн шыва кӗрсе выртнӑ пек выртатӑп. Ҫывӑрса каяймастӑп пока ӑшӑнмасӑр. Электрокӑмакапа чылай усӑ курни пуҫа та ыраттарать. Анчах нимӗн те тӑваймӑн теҫҫӗ хваттерте пурӑнакансем. Ӑшӑ ыйтӑвӗ Канаш хулинче ян янӑрать иккен. Сӑмахран, машиностроительсен урамӗнчи 17-мӗш ҫуртри халӑхӑн та пӗр ӗмӗт. Ӑшӑнса вилӗпӗр. Мӗнле ҫӳреп, ҫавӑн пек выртап вырӑн ҫине те. Утиялта илтӗм халь тепӗр кайса ӗнтӗ. Лартнӑ пӑртак хӗвел пӑхсан ӑшнать. Вот. Хӗвел пӑхсан вара чунӗ те пӑртак савнать. Килеҫҫӗ, калаҫҫӗ и все. Урӑх ним те тумаҫҫӗ. Квартирӑшӑн илеҫҫӗ, это хаклӑ отопление. А поэтому помогите, пожалуйста. Купӑста евӗр темиҫе хут тумтир тӑхӑнни те чир-чӗртен сыхланма май памасть. Ачасем ҫеҫ мар, аслисем те пӗр чарӑнми чирлеҫҫӗ. Хутмаҫҫӗ вӗт-ха батарейпин патне вообще килмест. Пятый этажра пурӑнатпӑр, вообще ӑшӑ мар, сивӗ совсем. Стенасем юсанса анаҫҫӗ, обойсем тӑмаҫҫӗ уже, весь сырость. Ҫивӗч ыйтӑва татса парас тӗлӗшпе Канаш хулинче пурӑнакансем пӗрре мар ҫӑхав ҫырнӑ, анчах хурав халиччен те тупӑнайман. Обычно рядовой квартирсенче пулмалла ӗнтӗ 18 градус таран, 4 градус таран ылмашӑнма пултарать. Кӗтеслӗ хваттерсенче пулма пултарать 20 градус таран. Чӑнах та ҫак паянхи куна илсессӗн ресурс снабжающая организаци температурине ҫителӗклӗ кӑлармасть пулмалла. Ыранпа тепӗр кун Канаша хулине пирӗн инспекторсем кайӗҫ тӗрӗслеме. Паян йышӑну кӗртнӗ. Ҫавӑнпа та хваттер температури норматив таран пулмасассӑн вара пирӗн инспекторсем штрафлаҫҫӗ. Кам йӑнӑш тунӑ и вара вырӑсла калас перерасчет пулать ҫынсем ҫине. Ҫынсен сахалтарах тӳлемелле пулать. Ҫӗнӗ ҫула илемлӗ кӗпе тӑхӑнса ӑшӑ хваттерте кӗтсе илме пуласса шанаҫҫӗ Канаш хулин ҫыннисем. Ҫак ыйтӑва Чӑваш Республикин патшалӑх ҫурт-йӗр инспекцийӗпе пӗр танах Чӑваш Ен наци телекуравӗн ӗҫченӗсем те тимлӗхрен кӑлармӗҫ. Канаш районӗнчен республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Анна Центовская, Георгий Кривошеин. Тӗрлӗ ҫӗршывпа суту-илӳ тума ҫӑмӑл. Тӗнче шайӗнче ӗҫлеме пуҫланӑ Чӑваш Енри предприятисенчен халь час-часах ҫак каларӑша илтме пулать. Пӗчӗк тата вӑтам бизнесра вӑй хуракан 305 предприяти патшалӑх пулӑшӑвӗ илме пултарнӑ. Вӗсенчен 48-шӗ хӑйсен продукцине тӗрлӗ ҫӗршыва ӑсатма килӗшӳ ҫирӗплетнӗ. Пӗтӗмӗшле кӑҫал мӗнле ӗҫленӗ-ха экспорт аталанӑвӗн центрӗ? Ҫӗнӗ шухӑшлӑ ертӳҫӗсем хальхи йышши суту-илӳ тытӑмӗнче хӑйсене шыври пулӑ пек тытма пултаракан предприятисем йӗркелеҫҫӗ. Анчах та тӗрӗс аталану ҫулӗпе утма пулӑшакан экспорт аталанӑвӗн центрӗсӗр кун пек ҫитӗнӳ тума пулмасть теҫҫӗ усламҫӑсем. Тӗслӗхрен, 14 предприяти таможня маркетинг тишкерӗвӗ енӗпе тӗрлӗ ҫӑмӑллӑх илнӗ. Халь вӗсем пӗтӗм тӗнчери электронлӑ лапамсене хӑйсен таварне кӑларма пултарнӑ. Кӑҫал эпир пулӑшнипе экспорта тухнӑ предприятисем шучӗ пысӑкланчӗ. Ҫак предприятисем чикӗ лешӗнне 20 миллион ытла долларлӑх продукци сутнӑ. Ытларах ют ҫӗршывсемпе электротехника, йывӑҫ тирпейлессин, ҫӑмӑл промышленноҫ, эмаль тата ял хуҫалӑх производствисен тытӑмӗсем аталанса пыраҫҫӗ. Европӑра чӑваш таварне хапӑлласах кӗтеҫҫӗ. Вӗсем тирпейленӗ ял хуҫалӑх продукцине Европӑра уйрӑмах кӑмӑллаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та экспорт аталанӑвӗн центрӗнче тӑрӑшакансем предприяти ертӳҫисене куравсенче ытларах хутшӑнма хистеҫҫӗ. Кӑҫал 24 предприяти Азербайджан, Казахстан, Узбекистан, Германи, Итали ҫӗршывӗсенче иртнӗ куравсене хутшӑннӑ. Экспорт аталанӑвӗн центрне килекенсене пур енлӗн пулӑшаҫҫӗ, мӗн пур ҫӑмӑллӑхпа тивӗҫтереҫҫӗ. Шупашкар епархийӗ кӑҫал 75 ҫул тултарчӗ. Турӑ амӑшне чиркӗве илсе кӗнӗ ятпа Шупашкарта собор никӗсленнӗренпе вара 370 ҫул ҫитрӗ. Ҫак пулӑмсене Чӑваш Енре тӗрлӗ мероприяти йӗркелесе паллӑ турӗҫ. Роза Деменцова журналист Чӑваш митрополийӗн пуҫлӑхӗпе Шупашкар тата Чӑваш митрополичӗпе Савватийпе тӗл пулса ҫавра ҫулти ӗҫсем пирки калаҫрӗ. Юбилейпе ҫыхӑннӑ мероприятисем Шупашкарпа Чӑваш епархийӗ 75 ҫул Турра пӑхӑнса халӑхшӑн ӗҫленӗ ҫул-йӗр ятпа уҫӑлнӑ куравран пуҫланнӑ. Ҫавӑн пекех митрополит наука-практика конференцийӗ ҫӳллӗ шайра иртнине палӑртрӗ. Унта тухса калаҫакансем Чӑваш ҫӗрӗнче православи мӗнле аталаннине тишкернӗ, чиркӳ ӗҫне сумлӑ тӳпе хывнӑ паллӑ священниксене аса илнӗ. Чӑваш мӑнастирсене, чӑваш чиркӳсене, чӑваш прихочӗсене аса илсе питӗ нумай докладсем пулчӗҫ. Савватий митрополит конференци материалӗсене тӗпе хурса епархи историйӗн кӗнекине кӑларма шутланине те каларӗ. Чӑвашла куҫарнӑ тӗн литературине республикӑра ҫителӗклӗ кӑлараҫҫӗ, анчах та вӗсемпе усӑ куракансен йышӗ чакса пынишӗн пӑшӑрханать митрополи пуҫлӑхӗ. Приходсем тӑрӑх ҫӳренӗ тӑрӑх сисетӗп, Чиркӳсенче, приходсенче, особенно чӑваш, чӑваш приходсенче, ялсенче ачасем, ҫамрӑксем питӗ нумай. Анчах та ҫав ҫамрӑк ачасем нумайӑшӗ ялта пурӑннӑ ҫемӗн чӑвашла пӗлмеҫҫӗ. Тепӗр пӑшӑрхантаракан пулӑм вӑл – чиркӳсенче ӗҫлекен пачӑшкӑсенчен чылайӑшӗ чӑвашла пӗлменни. Ҫак ыйтӑва татса парас тӗллевпе кӑҫал Шупашкарти чиркӳ специалисчӗсене хатӗрлекен центрта священниксене чӑваш чӗлхине вӗрентме пуҫланӑ. Савватий владыка ку тӗнчерен куҫса кайнӑ Варнава митрополитӑн Чӑваш ҫӗрӗнчи пархатарлӑ ӗҫне-хӗлне пысӑка хурса хаклать. Шупашкарти пӗр урама унӑн ятне пама сӗнет. Республика кӑларӑм валли Роза Деменцова, Павел Ритков. Ҫамрӑклӑх яланлӑха пӗрлешӳпе Чӑваш Ен наци телекуравӗ «Амӑшӗн юратӑвӗн ахрӑмӗ» проект пуҫарнӑ. Унта эпир республикӑри маттур та хастар ҫемьесемпе паллаштаратпӑр. Ӗҫ династийӗн кун-ҫулӗ, ҫемьери ӑшӑлӑх, ламран лама куҫса пыракан ӑсталӑх. Хальхинче эпир хӑйӗн пурнӑҫне медицина тытӑмне халалланӑ, юратнӑ ӗҫне чылай ҫул тивӗҫлӗ пурнӑҫланӑ Леонид Иванович Иванов хирург-травматолог ҫемйипе паллаштаратпӑр. Амӑшӗн юратӑвӗ, ашшӗн хастарлӑхӗ ачисене те медицина тытӑмӗнче вӑй хума пилленнӗ. Паянхи кун аслисен хастарлӑхӗ ачисене куҫса ӗҫ династине малалла тӑсма хистет. Надежда Леонидовна куллен сыватмӑшра вӑй хурать. Хӑйӗн пурнӑҫне вӑл медицинӑна халалланӑ. Медицина центрне те никӗсленӗ. Сӑмах май, хӗрӗ Александра та амӑшӗн ҫулӗпе утать. Тухтӑрсен ҫемйи сыватмӑша килекен кашни чирлекене тивӗҫлӗ медицина пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерме тӑрӑшать. Хӑш чухне вара Надежда Леонидовна ырӑ сӑмахпа, ҫепӗҫ йӑл куллийӗпе те сиплеме пултарать тейӗн. Хӑйӗн ӗҫне вӑл чунтанах кӑмӑллать. Сипленме килекенсем те ун пирки ырӑ сӑмахсем ҫеҫ калаҫҫӗ. Мана вӑл пулӑшнӑ хыҫҫӑн мана кунта питӗ клиникӑра килӗшрӗ. Эпӗ вара ҫак клиникӑна медсестра пулса ӗҫлеме юлтӑм. Унранпа ман уже сакӑр ҫул иртрӗ ҫак клиникӑра ӗҫлесе. Мана питӗ килӗшет. Тем более Надежда Леонидовна питӗ лайӑх врач. Вӑл ҫынсене пулӑшать. Пӗтӗм кашни проблемӑпа кам килекен ҫынна вӑл питӗ пулӑшса вӑл проблемӑпа лечит тӑвать вӑл. Кайӑк чӗпписен ҫунаттисем тӗрекленсессӗн тӑван йӑваран вӗҫсе тухса каяҫҫӗ. Ивановсен ачисем те тахҫанах тӗп килтен вӗҫсе тухса кайнӑ. Апла пулин те Надежда Леонидовна час-часах тӑван киле чи ҫывӑх та юратнӑ ҫыннипе чей ӗҫме, чуна уҫса калаҫма васкать. Тӑван кил-ҫуртра вара яланах ырӑлӑх, ӑшӑлӑх хуҫаланать. Нина Андреевна тивӗҫлӗ канура пулин те яланах ачисене пулӑшма тӑрӑшать. Мӗн пӗчӗкрен вара вӗсене вӑл ҫирӗп те яваплӑ пулма вӗрентнӗ. Чӑн малтанах ачасене мӗн пӗчӗкрен эпир яваплӑ пулма, харпӑр хӑй тӗллӗн йышӑну тума хӑнӑхтарнӑ. Пӗчӗкренех яваплӑха туйни шӑпах та ӳссе пынӑҫемӗн тӗрӗс йышӑну тума пулӑшать те. Пирӗн ҫемьере тата ҫак йӗрке: сӑмах панӑ пулсан – пурнӑҫла. Нина Андреевна час-часах мӑнукӗсене те мӑшӑрӗ пирки каласа парать. Вӗсем те унран тӗслӗх илсе, тен, ҫемье ӗҫне малалла тӑсӗҫ, тет хӗрарӑм. Леонид Иванович ҫамрӑкранах ҫынна пулӑшма ӑнтӑлнӑ, аса илет мӑшӑрӗ. Ӗҫӗ яваплӑ пулин те чун киленӗҫӗ пирки те манман вӑл. Ҫав тери юрӑ-кӗвӗ тӗнчине кӑмӑлланӑ, палӑртать Нина Андреевна. Ырӑ кӑмӑлӗшӗнех ун патне ҫынсем туртӑннӑ та. Паянхи кун вара ачисемпе мӑнукӗсем унӑн ӗҫне малалла тӑснишӗн амӑшӗн чунӗ хӗпӗртет. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Ольга Алексеева, Павел Иритков. Пушкин карттипе усӑ курасси вӑй илсе пырать. Раҫҫей Президенчӗн пуҫарӑвӗпе кӑҫалхи кӗркунне ҫӗршывра Пушкин картти проект хута ячӗҫ. Ҫакӑ 14-22 ҫулхи ҫамрӑксемшӗн питӗ пысӑк пулӑшу. Унпа вӗсем концертсемпе спектакльсене тӗрлӗ куравпа патшалӑх шучӗпе тӳлевсӗр ҫӳреме пултараҫҫӗ. Ҫитес ҫул Пушкин карттин хакӗ пысӑкланӗ, 5000 тенкӗ пулӗ. Ҫав шутран 3000 тенкине ачасемпе ҫамрӑксем театр-музейсене ҫӳресе тӑкаклама пултарӗҫ. Тепӗр 2000-пе вара кинона кайма май пулӗ. Анчах хамӑр ҫӗршывра ӳкернӗ фильмсене кӑна. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх Пушкин карттипе усӑ курассине Чӑваш Ен Раҫҫейри регионсен йышӗнче саккӑрмӗш вырӑнта. Ҫак хыпарпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр кӑсӑклӑ пулӑма е район-хулари ҫӗнӗлӗхе сӑнлакан видеосене пирӗн пата сакӑр тӑхӑрҫӑ 26 21 5 21 21 номерпе шӑнкӑравласа е ҫырса пӗлтерме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Чипер юлӑр.